Buenas noches, antes que nada, gracias por acompañarnos. Mi nombre es Gabriela Espíndola, soy odontóloga, tengo varios años de odontóloga, soy también profe de la FACU, de una materia que se llama Preventiva y Comunitaria 1, que es una materia más social. Yo tengo especialidad en ortodoncia y en manejo del bruxismo. Hace unos cuantos años yo estoy más dedicada a lo que es una odontología más integrativa, donde trabajo como de una manera más mirando al ser humano, tratando de entender todas las patologías que tiene, pero no solamente mirando la boca, ¿no? Porque hay como, es mucho más amplio todo esto. Así que, bueno, desde hace un tiempo que yo estoy como incursionando, investigando y trabajando mucho con el bruxismo. Empecé de una forma como muy tradicional, haciendo lo que dicen los libros, haciendo lo que más o menos nos enseñan. Y en esto del bruxismo hay un camino muy largo porque cada persona tiene una particularidad con su dolor y cada persona viene con sus características. Bueno, nada, y la vida me ha puesto en el camino a esta gente muy linda de M, en donde comenzamos a trabajar juntas y a aprender unas de otras y, y acá estamos, intentando dar lo mejor de cada uno, ¿no? Así es. Bueno. ¿Por qué proponemos un abordaje en conjunto? Bueno, yo siempre digo que cuando uno mira un paisaje, ¿no? Y quiere tomar una foto del paisaje, es como que ves la panorámica, ¿no? Y uno puede admirar todo el paisaje y ahora tenemos esta función panorámica donde nos permite tomar toda la fotografía. Cuando uno está trabajando en esto del bruxismo, yo como odontóloga, si solamente me quedo en esta cuestión de mirar solo los dientes o la articulación, la parte que me corresponde como profesional, digo, es como si estuviera viendo esta panorámica con un solo ojo o quizás segmentada, con una foto como muy cortita y no estoy entendiendo toda esta totalidad, ¿no? Y en lo que fue la experiencia de todos estos años de abordar este trastorno que es el bruxismo, que es bastante mutilador para la persona, es bastante incómodo, doloroso. Me di cuenta que no era un problema solo de los dientes ni de la articulación, ¿no? Y cuando uno empezaba a asociar síntomas y a ver, la mayoría de los dolores venían como un poco más abajo, del cuello, de la espalda, y siempre estaban asociados a otras patologías. Entonces, bueno, como que me daba cuenta que no bastaba lo que yo hacía, no bastaba con poner una férula, una placa de descarga, no bastaba con esta mirada parcializada, ¿no? Por lo tanto, mirar desde ambos lugares es como que es una mirada un poco más enriquecida, ¿no es cierto? Exacto, exacto. Si me permitís, Gaby, voy a agregar, bueno, para los que me conocen y los que no, soy Gladys Barbosa, profe de la facultad de muchos años, y de la Católica también, en Mendoza. Bueno, nada, mi trayectoria, los que son kinesiólogos deben haber pasado por mí en algún momento, así que nos conocemos, y los que no, mucho gusto en conocernos. ¿Por qué proponemos este abordaje juntas, tal como dijo Gaby? Bueno, les voy a decir en palabras muy sencillas que el sueño nuestro es que en cada consultorio de odontólogo haya un kinesiólogo. Realmente es realmente muy importante que un kinesiólogo que sepa trabajar sobre ATM, preparado para ello, puedan trabajar juntos, porque los resultados van a ser totalmente distintos, no solo enfocados a bruxismo o alteraciones de ATM, sino todo lo que se relacione un paciente
cuando entra y se sienta en el sillón de un odontólogo. Bueno, nada más que eso, creo que deja dicho por qué abordamos esto en conjunto. Ampliar esta mirada, hacerlo entre los dos. Si nos tapamos, como dijo Gaby, un solo ojo, lo vemos en un solo lugar. En cambio, con los dos, y si usamos lentes, hasta 4. Así que tenemos 8. Y juntas hacemos 4 ojos, entonces tenemos mucho más ampliada esta mirada. Mucho para mirar. Vamos, Mavi, la próxima. Vamos, bueno. Para los que son odontólogos, no sé si hay muchos odontólogos aquí, ya más o menos saben, todos conocen más o menos lo que es el bruxismo, que es un hábito de apretamiento, puede ser también con rechinamiento de los dientes, son movimientos que hacen contacto y que no tienen un propósito funcional, por eso decimos que es una parafunción. El bruxismo puede ser diurno o puede ser nocturno y tienen distintos grados de intensidad y también de persistencia en el tiempo de una manera que suele ser inconsciente y también involuntario. Entonces dijimos que es una parafunción porque estos movimientos no tienen un propósito funcional y también está definido como una parasomnia, que es un trastorno del sueño, ¿no? Y sobre todo del despertar. Este trastorno del sueño, como las pesadillas, hace que uno tenga estos micros despertares, se produce en la etapa REM, que es en la de los movimientos rápidos de los ojos, y producen producen estos micros despertares que me ocasionan un malestar que lo sentimos luego, ¿no? No lo sentimos en la noche, lo sentimos luego cuando nosotros nos despertamos. Adelante, Mami. Según muchos autores, tenemos varias clasificaciones de lo que es el bruxismo céntrico, que se produce un apretamiento de los dientes donde hay un menor desgaste dentario, está limitado solo a la cara oclusal del diente, es un movimiento de adelantamiento que se da de delante hacia atrás, que se produce por las noches y tiene una menor afectación muscular. Nosotros los odontólogos nos damos cuenta porque vemos todas las caras desbastadas, así, todas las caras lisitas. Y esto hace que, obviamente, tenga una mala función, porque al no tener las caras oclusales completas, se bajan las dimensiones verticales y trae además otros trastornos a nivel muscular. En el bruxismo excéntrico, el movimiento es diferente, hay un frotamiento, hay un rechinamiento, también se da en las noches, lleva un mayor desgaste dentario, puede haber erosiones, afracciones, y hay cargas oclusales y también tiene una afectación muscular. Y después tenemos lo podemos clasificar como el bruxismo de día o diurno y de la vigilia y del sueño. El diurno es un tipo de bruxismo que, si bien es involuntario y inconsciente, uno tiene la capacidad de darse cuenta. Esto nos ocurre, por ejemplo, cuando vamos manejando y el tráfico nos pone muy nervioso, entonces uno va contracturado en el volante, apretando los dientes. Quizás en ese momento uno no se da cuenta, pero después es como cuando yo le digo a mis pacientes, fíjate cuál es el momento de tu día en donde apretás los dientes y me dicen, y bueno, yo cuando manejo, otros me dicen, por ejemplo, cuando pasean el perro, dice, van haciendo como marcando como el ritmo, como los pasos. Eso también es una manera de bruxar, ¿no? Es un hábito, un mal hábito, y se produce estando despierto. Y tenemos el bruxismo del sueño que se produce en la noche de una manera inconsciente, como dice, está asociada a micros despertares y tiene manifestaciones musculares y generalmente se puede dar con ruidos, se sienten los ruidos, el crunch que produce
cuando uno hace este apretamiento. Hay algunas personas que también no solamente frotan, sino que golpean los dientes o simplemente tienen un apretamiento y sostenido durante unos segundos. A mí me preguntan o me dicen, uy, bruxé toda la noche, doctora. Y no es cierto, uno no puede bruxar toda la noche. Como dijimos que se da en esta etapa REM, a lo mejor quizás en toda la noche se ha bruxado unos 5 minutos. Máximo 10 minutos. ¿Por qué? Porque se produce este apretamiento o este deslizamiento o este crancheo de los dientes y luego se libera. Y luego vuelve otra vez a producirse en algún otro momento y luego se libera. Pero si uno lo cronometrara, sería aproximadamente entre 5 y, diría, 10 minutos muchísimo, ¿no? Adelante, Mavi. ¿Cómo hacer el diagnóstico clínico? Bueno, lo primero que tenemos que hacer es una historia clínica completa, ¿no? No solamente preguntarle los hábitos, sus datos personales, sino que tenemos que preguntarle todas las enfermedades, los medicamentos que toma, porque hay medicamentos que están afectando. No nos olvidemos que el bruxismo es del sistema nervioso central. Por lo tanto, hay muchos medicamentos que influyen sobre el sistema nervioso central. Y después le preguntamos sobre el registro del sueño. ¿Cómo duerme? ¿Cuántas horas duerme? Si sueña, si se despierta fácil, si va muchas veces al baño y si se puede volver a dormir. Y este registro del sueño, si uno tiene muchas pesadillas, por ejemplo, y se mueve mucho, quiere decir que no ha tenido un buen descansar. Y esto afecta notoriamente a lo que es el bruxismo, por supuesto, ¿no? Después hay que preguntar, evaluar a través de los movimientos de apertura, de cierre. Aquí vamos a ver la medición, cuánto es lo que uno puede abrir la boca. A veces vienen pacientes con una movilidad muy limitada y una apertura muy pequeña que hasta se dificulta poder trabajar en la boca. Y esto, nosotros tenemos una manera de medir y la manera más fácil, como para que el paciente o que cada uno de ustedes pueda realmente notarlo, es introducir 3 dedos. Si estos 3 dedos de la mano caben dentro de la boca, tenemos una apertura normal. Si está menor a estos 3 dedos, está limitada, que más o menos serían aproximadamente unos 8 centímetros. Y después hacemos los movimientos, las guías, ¿no? Tenemos que ver la guía anterior, las guías caninas, las guías posteriores, para ver si no existen contactos que estén trabando estos movimientos. Después, ¿qué hacemos también? Controlamos los ruidos articulares, controlamos si hay saltos, si hay chasquidos, cuando uno pone la mano sobre la articulación, uno puede ver en este movimiento, al abrir y al cerrar la boca, cómo salen los cóndilos. Sabemos que tienen que salir los dos juntos, y a veces, de acuerdo a cómo sea su patología, siempre sale uno primero y después sale el otro, y en esa apertura y así como saltadita, podemos ver que la apertura se abre en S o que tiene una desviación para algún determinado lugar, para la derecha o para la izquierda, y podemos sentir al abrir y cerrar en la articulación misma que hay un ruidito como arenilla, o el crack, que es cuando escapa el disco articular, o la crepitación, el saltito, todo eso se va recogiendo, recaudando toda esta información
para poder realizar un buen diagnóstico, ¿no es cierto? Adelante. En esta imagen tenemos una paciente donde ustedes ven que tiene una erosión bastante importante, una fracción. Ya ahora les voy a mostrar las diferencias que hay entre las erosiones y las afracciones y el trismus. Y bueno, esto es producto de esta sobrecarga que tiene la paciente y del desgaste. Cuando nosotros vemos, poneme el videíto, Mavi, cuando yo hago cuando hago el diagnóstico, le hago hacer estos movimientos, y ustedes ven que en el movimiento anterior y en el movimiento lateral que hace la paciente, coincide perfectamente la huellita del elemento superior, de los incisivos superiores con los inferiores. Y tiene ese desgaste característico del bruxismo y esa tricción. Los dientes son bien filosos, ha perdido toda la parte incisal, y además, por la persistencia del movimiento y en el tiempo, me producen esas erosiones a nivel gingival. Pásame la siguiente, ¿ves? Erosiones a nivel gingival que me van a determinar un síntoma más o una manera más de darme cuenta yo de este problema, ¿no? Entonces, dentro de lo que sería el diagnóstico, y lo primero que tenemos que hablar con el paciente es todo aquello que puede interferir. Entonces, yo les hablo de lo que sería la higiene del sueño, que tiene que ver en cuanto a lo que son las pantallas. Tenemos pantallas activas y pantallas pasivas. Las pantallas pasivas es la televisión. ¿Y por qué las pantallas nos afectan? Porque a través del sistema oculomotor nosotros recibimos toda esta información a través de los ojos y producen una estimulación a nivel cerebral, ¿no? Y esta estimulación, el cerebro queda como estimulado y bueno, y luego después a la noche, muchas veces les habrá pasado a ustedes cuando miran alguna película de terror o alguna película de acción. Bueno, yo siempre hago el mismo chiste, digo que miraba Vikingos y me pasaba toda la noche corriéndolo a Ragnar, ¿no? Entonces, bueno, es más o menos eso, es cuando uno tiene este contacto con las pantallas, nos produce primero por el flasheo y después por esta estimulación cerebral. Y las pantallas activas es la computadora, es el celular, es todo aquello que además de toda esta estimulación visual, me provoca el tener que hacer un esfuerzo cognitivo para responder el texto o para elaborar alguna, no sé, si estoy trabajando a la noche, alguna cosa, o para contestar el WhatsApp si estoy con el celular, ¿no? Entonces, el tema de la higiene del sueño, yo les digo a mis pacientes que, bueno, tampoco es que vamos a dejar de ver televisión, porque en esto tampoco se trata de prohibir, no podemos prohibirle a la gente ni cambiarle todos los hábitos juntos. Entonces le digo yo, bueno, vamos por uno. ¿Qué es lo que vos podrías hacer o que podríamos cambiar? Por ejemplo, si muchos me dicen, la televisión para mí es como el chupete, yo necesito ver un ratito de tele para poder dormir. Entonces digo, bueno, mira televisión, pero mira algo que no te requiera a lo mejor un esfuerzo, alguna cosa, una comedia romántica o Los Ocho Escalones, alguna cosa que no tenga esta dificultad de la carga lo que uno va a ver, ¿no es cierto? Y por otra parte, hablamos de lo que es la higiene de la alimentación. En la higiene de la alimentación tenemos varias cosas. Primero, la textura de los alimentos. Cuando uno come alimentos duros, los turrones, el crancheo de los frutos secos, alimentos que quizás me hagan abrir demasiado la boca. Si yo tengo un problema en la articulación, a veces esforzamos demasiado en la apertura para bostezar
para comer un choclo, un choripán, alguna cosa que uno necesita una apertura como muy grande y esforzamos de más, y eso es bastante dañino para lo que es la articulación. Y por otra parte, el horario de las comidas, porque cuando uno se alimenta, cena y se va a dormir a la media hora de haber cenado, toda la energía de los alimentos quedan en los músculos, entonces después estamos en la noche dándonos vuelta para un lado, para el otro, pateando, es como que no encontramos el lugar en la cama, estamos como incordios, inquietos, ¿no? Y entonces yo propongo que la cena sea un poco más frugal y que esperemos 2 horas hasta que nos tengamos que ir a dormir. Y luego nos enfocamos directamente en lo que sería el reporte del dolor. En el reporte del dolor ahí vemos que le duele, cuándo le duele, dónde le duele, en qué momentos, hacer un registro bien detallado de este dolor. El paciente viene y lo que trae es el síntoma del dolor. Y además, los pacientes que padecen bruxismo, en general, ya vienen diagnosticados, ya han usado placas, ya tienen mucha información y vienen como bien informados, ¿no? Entonces, nosotros tenemos que estar a la altura de todo esto. Y ahí le preguntamos qué es lo que le duele, la cabeza, pero ¿en qué lugar de la cabeza? En la frente, en las sienes, y vamos haciendo el test apretando la frente, las sienes, el temporal con sus 3 ramas, el macetero, los pterigoideos, el cuello, los suprayoideos, los músculos de la nuca. Tenemos que ser como muy rigurosos en este reporte del dolor. Y esto nos va a dar también, nos va a tirar mucha información, porque de acuerdo a dónde está el dolor y dónde están los puntos de gatillo, los músculos que van a estar afectados, ¿no? En general, la mayoría de las veces vienen con dolores de cabeza, con cervicalgias, otras veces con neuralgias, con dolores dentarios. A veces los dolores están ubicados en esta zona del maxilar superior y se siente como un peso aquí en el maxilar superior, o dolores propios musculares o de la articulación o óseos. Adelante, Mari. ¿Y cómo llegamos al diagnóstico? Todo el mundo dice, doctora, he bruxado toda la noche. ¿Y usted cómo sabe? Y sí, porque sé. En realidad, para hacer un buen diagnóstico siempre tenemos que depender de un tercero. Entonces le preguntamos al compañero de cuarto, de cama, marido, novia, si nos pueden decir, si nos escuchan, cómo es esta actividad que tengo, si nos pudieran aclarar un poco cómo es el momento de nuestro bruxar, ¿no? El diagnóstico como certero sería con una polisomnografía, pero aquí en Argentina es bastante difícil y no está tampoco tan, bien, no sé si bien visto, sino como no está, no me sale la palabra, sí, como difundido que hacerse naturalizado, hacerse una polisomnografía para el bruxismo. Y lo que yo siempre digo que podríamos tener muy en cuenta cuál sería el registro de nuestro cuerpo, porque el cuerpo nos habla y el cuerpo nos dice, y cuando uno se levanta, y antes de levantarnos uno cierra los ojos y sentimos que la boca está como en esta presión negativa, porque al ser una cavidad que en general siempre quiere como tender a obturarse, entonces como que hay como dije, una presión negativa que me está haciendo
como apretar la mucosa yugal y los músculos, y la gente me dice, sí, pero yo a veces también respiro por la boca y babeo la almohada, entonces yo creo que duermo con la boca abierta, y bueno, hay momentos en donde dormirá con la boca abierta, pero no está toda la noche con la boca abierta, son por momentos se va pasando de una respiración bucal a una respiración nasal. Entonces, como que cuando uno tiene este registro del cuerpo y se levanta y ve que le duele el cuello y que le duele la cabeza y que se siente como una presión acá en los maxilares, y bueno, es posible que vos estés bruxando y se complementa con después las presiones, con los test y todo lo que vamos a hablar. Y después radiográficamente también tenemos una manera de darnos cuenta que cuando vemos, por ejemplo, que hay retracciones pulpares, o cuando hay calcificaciones en los conductos, o cuando el ligamento periodontal se encuentra más ensanchado, cuando hay un reforzamiento de la cortical, cuando tenemos, por ejemplo, las condensaciones óseas, como son los torus palatinos o los torus mandibulares, ¿no? Y las radiografías que nos van a complementar este diagnóstico, como la ortopantomografía, las condilografías que nos van a permitir ver la posición del cóndilo y las combin. Adelante. Bueno, ¿cuáles son los signos y los síntomas del sistema estomatognático y de las estructuras asociadas? Bueno, el 80% de la población tiene algún síntoma clínico de la parafunción. Si nosotros les preguntamos a los pacientes, le van a decir si me duele el oído, o me duele la cabeza, o tengo un ruido, o cuando abro me hace crack, o abro y como una ex. Todos tenemos alguna de estas parafunciones. En la estructura dentaria tenemos patrones no funcionales del desgaste oclusal. Si yo le miro la boca, mis colegas odontólogos, todos sabemos acá que se mochan las caras oclusales y que tenemos sensibilidad dental, hay ruidos que son audibles, se producen fracturas, tenemos todos los dientes sanos, sin caries, y de pronto uno de los dientes fracturado o sin una cúspide. Entonces uno ahí dice, pero qué raro, porque realmente si tiene una buena higiene y tenemos, esto no es por caries, es una fractura. Y tanto del diente como de obturaciones, ¿no? Movilidad en los elementos dentarios, sobre todo en las mañanas, en la primera hora de la mañana, luego de apretar es como que el diente queda un poco flojo. Hay trastornos a nivel pulpar, se producen contactos oclusales donde producen dolor. Hay lesiones que son no cariosas a nivel cervical, como las vamos a ver ahora, la erosión, la abrasión, la fracción y el trismus. Y algunos bordes filosos, si tocamos algunos, los elementos dentarios, que presentan bordes filosos, y estos bordes filosos pueden acarrear algún tipo de ulceración que pueden llegar a tener riesgo de lesiones precancerizables. Adelante y vamos a ver. Bueno, esto sería una fracción que se ven esta erosión del diente, esta concavidad que se produce por este golpe o estas fuerzas que recibe en los elementos dentarios. Hay también algunas teorías de que los desgastes y la sensibilidad dental, en este caso vamos a tener bastante sensibilidad dental porque si ustedes ven, la dentina está prácticamente expuesta y el nervio debe estar bastante cerquita. Entonces, en estos casos, generalmente hay bastante sensibilidad. Pásame la siguiente. Esta sería una tricción. Esta tricción se da por el desgaste a lo largo del tiempo y también se da por hábitos. Si ustedes ven, como en el video que yo les mostré, fíjense cómo está esta huellita, este camino, este recorrido, el trayecto que hace el diente haciendo este desgaste, ¿no? Como va coincidiendo como si fuera un rompecabezas uno con otro.
También puede ser yo no tengo para... en la B, esa que se ve en el incisivo central, ahí está, ahí coincide perfectamente con la cúspide del canino, con lo que sería la cúspide del canino, y también pueden ser lesiones estas por los hábitos de ponerse en la boca. En general solía pasar mucho con los zapateros que se ponían los clavitos en la boca y producían ese desgaste que quedaba en una formita como bien redondeadita. Adelante, Mavi. Bueno, y esta es una erosión. Fíjense cómo se ve prácticamente todos los tejidos del diente. Se ve el esmalte, se ve la dentina más amarillenta, y en la parte central, sobre todo en el elemento de la izquierda, se ve transparente el nervio de ese elemento dentario, ¿no? Adelante, la otra. Bueno, eso también es una tricción que se da. Fíjense cómo me va disminuyendo la dimensión vertical. Para las amigas kinesiólogas que nos están escuchando, la dimensión vertical es la altura que tienen los elementos dentarios y la posición que tienen que tener. Los superiores se ponen sobre los inferiores como si fueran la tapa de una caja. Y esto tiene una determinada altura. Cuando los elementos están así desgastados, empiezan a morder como borde a borde y además se baja esta altura, esta dimensión vertical, lo que me produce también un aplastamiento a nivel articular. Se van a ver unas arruguitas que son como muy características acá en las comisuras de los labios. Y adelante, ¿hay alguna más? No, nada más. Y bueno, y todo esto aplicado a lo que son las alteraciones musculares, porque acá la vedette son los músculos masticadores, sobre todo el macetero, que yo digo es este gordito, que depende de la forma de la cara, está como más sólido, más consolidado, sobre todo los que tenemos carita cuadrada o redonda, tenemos este macetero bien gordito, y tiene una fuerza tremenda el macetero. Luego también están los temporales que, si ustedes bien saben, que tienen esta forma de abanico, y si ustedes hacen la prueba de apretar fuerte, se van a dar cuenta la tensión que hay en todos estos músculos, cómo afectan. Yo a mis pacientes les digo, ponete las manos aquí y que vaya él mismo haciendo esta pruebita como para que él entienda todos los músculos que intervienen y que se ven afectados, ¿no? Porque cuando yo les toco, es como que el paciente no se da cuenta, ¿por qué me duele acá en este lugar? Si yo bruxo con esto. Es como que no tiene esta mirada que no le puede dar. Entonces le digo, pone tu mano, fíjate cuáles son todos los músculos que intervienen, hasta los músculos del cuello. Y ahí podemos ampliar esa mirada, ¿no? Y bueno, y los músculos, como bien sabemos, pueden tener hipertonía muscular, hipertrofia, sintomatología dolorosa, disminución de la coordinación, mialgia, mioespasmos, y esto es lo que nos va a dar los puntos gatillo, que cuando nosotros apretamos en determinados lugares, salta de dolor el paciente. Otra cosa que no me quería olvidar de decirles, que con respecto a cuando hablábamos de la sensibilidad dental, hay otras teorías también que dicen que la sensibilidad dental está asociada a trastornos digestivos. Cuando uno tiene gastritis, por ejemplo, tiene estas regurgitaciones o tiene una erosión ácida que hace que el esmalte sea debilitado y me pueda llegar a favorecer algún tipo de estas erosiones que hemos visto, ya que me empieza a hacer una dilución del esmalte y sumado a la presión me produce este tipo de erosiones. Bueno, con esta diapo yo quería presentarles sobre todo a las colegas, porque las quienes creo que ya le tienen los planos bien marcaditos, pero bueno,
Yo siempre digo que no es un problema que empieza en la boca. Yo al paciente, en general, cuando llega al consultorio, le digo, bueno, a ver, párate. ¿Cómo están tus pies? ¿Usás plantillas? ¿Tenés pie plano? Y se sorprende de que una odontóloga pueda decirle este tipo de preguntas. Entonces yo le digo, mira, si vos tenés pie plano, cuando vos pisás, tus tobillos se van hacia el centro. Las rodillas también, por lo tanto la cadera se ve como desalineada. Está generalmente una cadera más arriba que la otra. El plano de los hombros igual. Entonces, cuando uno ve, tiene un hombro más levantado que el otro. Y la cabeza, que es lo último, lo que corona, y quizás el hueso maxilar inferior, que es el hueso móvil, es todo lo que va compensando desde abajo hacia arriba. O como diría mi amiga Kiki, también desde arriba hacia abajo, ¿no? Porque es todo un ciclo. Entonces, esta planimetría que es bien sencilla, yo les explico que todos los planos tienen que estar perfectamente alineados, que tienen que estar paralelos. Y si estos planos van paralelos, es como que uno tiene esta salud. Cuando salimos de los planos, vemos que la columna está retrasada, tiene esta lordosis, o tenemos adelantada la parte del pecho. Bueno, no me voy a poner en el campo de las kines porque ustedes saben, pero bueno, es como que la columna no está perfectamente alineada y se va trasladando el problema en todas las partes hasta llegar a lo que es la cabeza, ¿no? Adelante. Bueno. Así es, y ahora me toca a mí. Esta era otra parte. Gaby, lo único que te quería preguntar era entonces, ¿hay un bruxismo malo y un bruxismo bueno? ¿El bruxismo nocturno que aparece para defender al paciente, defendernos a nosotros del reflujo? ¿Es así? Sí, algunas teorías dicen que el bruxismo, digamos, en algún punto no está tan mal porque nos protegería, digamos, nos protegería de esto, ¿no? El bruxar o quizás nos hace dar cuenta de que hay otra problemática y que tenemos que resolver. Sí, hay algunas teorías que hablan de esto, que sería como un bruxismo protector, ¿no? De otras enfermedades. Pero bueno, hay mucha agua sobre el puente en eso. Exacto, y para eso, bueno, nos va a servir de evaluación y acá estaría la parte kinésica, ¿no? En la atención a estos pacientes que los odontólogos están determinando o diagnosticando y los kinesiólogos estamos en esta área, si bien especializarse en ATM es una especialidad bastante interesante, ¿sí? Lleva su tiempo, lleva su trabajo específico, como hoy todas las áreas en las que se especializan los kinesiólogos, ¿no? La osteopatía, la reeducación postural global, etcétera. Desde M nosotros simplemente queremos dar algunas pequeñas herramientas para que si tienen que hacer alguna intervención en sus pacientes, al menos sea la correcta, al menos sea la que lo ayude, ¿sí? Por simples que sean, y lo mismo para los odontólogos, que ellos conozcan un poquito más de esta parte, como dice Gaby, que no conoce, que es lo que mejor hemos trabajado juntas, en la parte muscular, ¿no? Y cuando hablamos de músculos, ella se refirió a toda la zona de cráneo y cara, pero si ustedes miran acá, en esta imagen, ¿no? Nosotros hablamos de cadenas musculares, para aquellos que sean odontólogos y que estén acá presentes, hablamos de un circuito, de un recorrido, de una comunicación, de distintos músculos que van por todo el cuerpo. Es como si tomáramos la ruta 9, ¿no? Sabemos que vamos a pasar por un montón de lugares, por un montón de ciudades, pero vamos a llegar a un objetivo, pongamos en este caso Buenos Aires. Bueno, acá con los músculos pasa lo mismo, tenemos un recorrido donde se irradian, donde uno al otro se va comunicando lo que está sucediendo en el cuerpo, no solo a través de la fibra muscular, sino también a través de la fascia. Este gran tejido que envuelve por dentro, esta piel interna que tenemos, que envuelve por dentro todas nuestras estructuras, que se encarga de comunicar y es el primero que recibe y que reacciona
ante diferentes situaciones fuera de este plano que nos presentaba recién Gaby, ¿no? Sabemos que no existe una postura correcta, nadie está en esa posición correcta todo el tiempo porque llegamos a la postura ganada, la postura que nuestra historia, nuestro cuerpo, nuestro crecer nos lleva hasta este momento. Y bueno, estos músculos y esta fascia intenta sostenernos. A mí me gusta decirle sábana corta, es un lindo término para dar una imagen que puede tirar de un lado. Me tira por un lado, pero yo quiero ir por el otro, pero ella me tira. Bueno, esto es lo que está sucediendo. Les muestro acá rápidamente en estos músculos cómo se conectan, ¿no? El uno es el temporal, no sé si podés irlo señalando, Mavi. El uno es el temporal, el dos es el macetero, después siguen los suprayoideos, el esternocleidomastoideo, el esternocleidoioideo, el lomoioideo, muy importante, el haz clavicular del pectoral mayor, ahí sigue comunicándose, el bíceps braquial, le ponemos como 8 guías al infraespinoso, el serrato mayor, el oblicuo mayor, los aductores, los isquiotibiales, y de ahí seguimos hacia abajo, ¿sí? Tenemos que continuar esta cadena, ¿sí? Hacia los músculos que llegan, los peroneos laterales, etcétera, los flexores, hasta el pie. Esta sería una gran cadena que se comunica y que le va diciendo, o bien desde el pie hacia arriba, o de arriba hacia abajo, que algo ha pasado. ¿Y quién va a dar el síntoma? Aquel músculo que se va comunicando con el otro, ¿sí? Capaz que el bruxismo, este síntoma común, nosotros pusimos cervicalgia y bruxismo, porque la cervicalgia también es como el bruxismo, un síntoma que puede tener muchos orígenes, que tenemos que conocer el origen, la causa, tratar el síntoma, pero buscar la causa, ¿sí? Hablamos de cadenas, que es lo que vamos a ver en este pequeño taller que queremos hacer, ampliando un poquito este conocimiento de las cadenas de flexión, que están en un plano superficial formado. Estas cadenas, ¿sí? Son de un autor que se llama Busquet. A mí me gusta mucho trabajar, es más, son las que enseño en la universidad, ¿no? Porque me hablan de la biomecánica del movimiento y me expresan, ¿sí? Porque hay muchos autores de cadenas musculares, y bueno, yo me afianzo más con él, con Busquet, y lo que nos cuenta Busquet en esta imagen es que tenemos un centro, si tenemos que imaginar cuello del lado de la parte anterior y de la parte posterior, deberíamos imaginar también abdomen de la parte anterior y de la parte posterior. Viene a ser esta palabra tan conocida que ahora le dicen core, centro. Bueno, este sería el centro. Tanto en la parte abdominal, el centro, la bisagra donde se realizan esos movimientos, es a la altura del ombligo y por atrás en la L3. En el cuello es el hueso ilioides y la cervical 3. Así que sobre este lugar, ¿sí? Que es el pivot, donde se va trabajando tanto la flexión, la extensión y los movimientos de rotación, etcétera, que se hacen en cadena, son los que van a soportar las diferentes tensiones que se empiecen a manifestar de cualquiera de los otros músculos. Si hay una ATM comprometida, tendremos que saber investigar cuál es el compromiso y cuánto es el compromiso de esa articulación temporomandibular. Y si no, ir descartando y diciendo, bueno, no, el origen de esto es otra cosa. Está a nivel de los músculos trapecios, está a nivel de la dorsal, está a nivel de la cervical, etcétera, ¿sí? Por eso, cuando imaginamos esta gran columna formada, ¿no es cierto?, por el hueso ioides, el maxilar inferior, el hueso ioides y el esternón, esta sería la columna ósea que tiene que darle estabilidad al resto de la cabeza. Que tiene una gran función, orientar todos nuestros sentidos. Oído, visión, olfato, lenguaje, gusto, ¿no es cierto?, el sabor, etcétera, que por eso también las fonoaudiólogas están involucradas en esta gran zona. Vamos a la próxima. En la próxima les muestro esta gran cadena de extensión, que es la que nos hace llevar la cabeza hacia arriba, ¿sí? Donde está formado por los complexos mayor y menor, transverso y lumbares, epiespinosos, los rectos. Bueno, los kinesiólogos nos gusta mucho hablar de músculos, origen, inserción, ver de dónde van, hasta dónde van, para saber exactamente cómo poder hacer la rehabilitación, ¿no? Cómo poder intervenir sobre estos músculos. Y en este caso, ¿no?, si el cuello en este lugar que yo les contaba tiene que sostener y hay tensiones musculares,
Miren que el hilo sacroiliumbrado transverso del cuello, ¿sí? Llegan hasta las costillas, hasta las 6 primeras costillas. Por lo tanto, si se comunican con esta fase hacia abajo, comprometen también el diafragma. Por eso, cuando tratamos cervicalgia, ATM, bruxismo, o hasta hombro, el hombro no traumático, ¿no? Provocado por estas reacciones musculares, no podemos dejar atrás y afuera el diafragma, que va a ser otro de los trabajos sobre los que vamos a intervenir. Mostrame la otra, Mavi. Esta relación mandíbulo-cervical, ¿no? Muy importante, que hace a este síndrome cervical, esta unión entre la cervicalgia y el bruxismo, ¿no? Entre la cervicalgia y la TM, esta relación mandíbulo-cervical, ¿no? Entre los músculos temporal, que es el uno, el pterigoideo externo, que vamos a aprender a palparlos, a saber a dónde están ubicados, el macetero y saber cuál es la tensión que tienen, los supraioideos, los infraioideos, el digástrico, que es importantísimo, y todos los músculos del cuello, porque acá se hace un equilibrio entre músculos anteriores y posteriores, y si esa sinergia, ese equilibrio no es correcto, uno de ellos, si yo tengo la cabeza muy gacha hacia adelante todo el día, por ejemplo, con el uso del celular y las pantallas, tengo hacia adelante los músculos del cuello, me están obligando a trabajar mucho más para poder sostener la cabeza para que no caiga, ¿sí? A su vez está cerrando este espacio anterior, ¿sí? Que tenemos acá, y dándole o falta de tono a todas las estructuras que tenemos, desde el hueso hioides hacia el piso de la boca y desde el hueso hioides hacia las clavículas, incluso hacia el hombro, incluso también hacia nuestro patrón respiratorio, así como respiramos, ¿sí? Así que, bueno, es como para nosotros, por lo menos la mirada que tengo como kinesióloga y la que tratamos de trabajar con Gaby es esta, ¿no? Que no es solamente el paisaje, un solo arbolito o una sola parte, ampliar esta mirada. Vamos a la próxima. También tenemos cadenas cruzadas. Acá los músculos que estamos acostumbrados a verlos en forma analítica se relacionan, ¿sí? En un sentido de irradiación, y como está mostrando acá el digástrico, el estiloioideo, el miloioideo, vuelvo a hablar del lomo y el temporal y el pectoral, y el externo, que no lo hemos hablado, no lo hemos nombrado, el esternocleido, este músculo grueso, grande que tenemos acá, que todos conocemos, porque cuando estamos de pie no tiene tanta función, tiene más función cuando estamos acostados y queremos levantar la cabeza hacia la gravedad, pero sí tienen mucha función en la rotación. Cuando hacemos las rotaciones, están acompañados todos estos músculos, aunque incluso los del piso de la boca, para lograr que nosotros giremos la cabeza, miremos hacia abajo, o bien, pasa la próxima, miremos hacia arriba. Cualquiera de estas cadenas cruzadas, ¿sí? Van a hacer su acción, porque están ligadas en esta irradiación, empezando desde el macetero para abajo, con la ATM. Entonces, es necesario como kinesiólogo y como odontólogo saber si los síntomas que están presentando, a quién le pertenecen. ¿Cuál es el origen y cuál es el lugar? Por eso hablamos de estas cadenas, ¿no? De estas cadenas oblicuas, de estas que nos hacen girar y rotar, mantener la cabeza, ¿sí? Bien. No los quiero aburrir con la parte muscular a los que no son kines. Vamos con la próxima. Y acá viene un personaje sobre el que trabajamos y sobre el que los kinesiólogos también tenemos mucha interferencia, que es el nervio trigémino, que pertenece al sistema autónomo, ¿sí? Al sistema simpático, y es el que, el parasimpático, y es el que se ha demostrado hasta hace poco tiempo atrás, ¿no? Que está muy relacionada, esta rama, este nervio trigémino, que tiene 3 ramas, una ocular, una facial y una temporal, está muy relacionada en su parte final, si lo puedes señalar, Mavi, con el plexo cervical, ¿sí? Y al tener esta íntima relación que termina sus fibras y termina su comunicación en este lugar, ¿sí? De cervical 1 a cervical 5, hace que, por eso se explican algunos síntomas, ¿no? Que hacen tanto la cervicalgia como las lumbalgias, por todos estos músculos, pasame la próxima, que son inervados por este plexo cervical, ¿no?
el nervio espinal, el elevador de la escápula, los occipitales, etcétera. O sea, es toda una estructura muscular, arterial, venosa, simpática, ¿no? De estas ramas. Nosotros decimos que cuando está activado el trigémino, tenemos el mono en la espalda. Y lo vamos a sentir acá el peso en la cervical 7, generalmente, cervical 6, cervical 7, y hasta podemos sentir sus patitas en nuestras lumbares. Y esto es porque estos nervios del sistema autónomo están preparados en sus ramas sensitivas y motoras, se entrelazan y se mandan mensajes entre ellos. Por eso a veces es necesario trabajar a este nervio, evaluar el nervio trigémino si está muy activo, y también llamar al sistema autónomo, llamar al sistema simpático, ¿sí? Y en especial al nervio vago, para que calme y haga un poco la calma motora y baje un poquito toda esta información que está llevando a estos músculos, sobre todo la sensación del dolor, ¿no? Y la percepción del dolor y lo que siente el paciente. Vamos con la próxima. Obviamente también es importante, como dijimos antes, la evaluación postural. Esto los posturólogos lo hacen a la maravilla y trabajan excelente, pero muchos kines a lo mejor no acceden a estas capacitaciones por ahora. En algún momento lo hacen porque hoy es muy común hacerlo, pero bueno, al menos tener una idea cercana en este taller, que va a ser de 6 horas nada más, cómo hacer una evaluación postural y poder leer cuál es la cadena que está más comprometida y cuál es la posición que se relaciona en la posición de su mandíbula con respecto a la columna, en test que son muy sencillos de realizar. Kiki, perdón, sí. Pero en esta imagen que vemos a la derecha, en ortodoncia, estos son los distintos tipos de mordida que hay en ortodoncia y están íntimamente relacionados con la postura. Ustedes van a ver a los niñitos que tienen, por ejemplo, estos músculos muy contraídos, tienen una micrognasia del maxilar inferior o una protrusión del maxilar superior, tienen la postura como el hombrecito que está en la segunda, exactamente, la cabeza hacia adelante, son como más encorvaditos, y esto se traduce también en lo que es la mordura. Y cuando está al revés, cuando es una clase 3, es justamente todo lo contrario. Es el pechito argentino, ese que saca el pecho, que tiene la cara, la mandíbula hacia adelante. Es el prototipo de César Banana Pueyrredón, que tiene esta carita, esta mandíbula bien adelantada y tiene una micrognasia en el maxilar superior. Entonces, fíjense cómo la curvatura de la espalda y cómo saca pecho y tiene una presencia distinta, ¿no? Y esto se ve perfectamente en la boca. Entonces, miren si no tiene relación una cosa con la otra. Total, completa. Y esto es lo que decimos, ¿no? Lo que dije al principio. Creo que en todo consultorio odontológico tiene que estar un kinesiólogo, trabajando ambos a la par, más allá que cada uno tenga sus pacientes y que atienda diferentes patologías o diferentes situaciones, pero creo que se necesita la mirada en conjunto para poder trabajar sobre esto, para saber si los elementos que se están revisando o las acciones que se están realizando, tanto del kine como del odontólogo, lo están beneficiando al paciente. A veces el odontólogo trabaja para algo en especial y o no hace rehabilitación o no está haciendo algún tratamiento postural el paciente, o bien el kine, a lo mejor por desconocimiento, lo que fuera, no llega, ¿no? a esa situación. Vuelvo a repetir, cada vez más son los especialistas en ATM, pero todavía falta un largo camino, digamos, para que tengamos muchos. Bien, vamos a lo que sigue. Bueno, van a aprender también los odontólogos, ¿no? A saber cómo nosotros miramos a los pacientes de los captores posturales, ¿no? Cómo aprendemos a entender a un paciente qué es lo que le está sucediendo a través de estos receptores que son el pie, el oído, el vestibular, el visual, ¿sí? Y el de ATM específicamente, cómo se integra esta información a nivel del cerebro y cómo eso se traduce en la postura, ¿sí? Porque para cada uno de esos captores hay una evaluación para poder realizar y vamos a poder saber si la causa está en la cervical, si está en el bruxismo, si está en otro lado,
qué es lo que sucede con el paciente, porque bueno, ya sabemos que la persona es multidimensional y que son muchas las áreas de la misma persona para trabajar y poder definir qué está sucediendo en esta activación del sistema nervioso, que es el bruxismo, o el dolor, ¿no? O cómo percibe el dolor. Vamos a la próxima. Bueno, algunos de los test que son los más conocidos, tanto por los kinesiólogos como por los odontólogos, como el test de Messerman, para saber cuál es la posición, ¿no? Que los vamos a aprender a hacer en el taller. El otro, el mapa de dolor, que Mariano Rocabado, que es un kinesiólogo que protocolizó esto, un chileno muy, muy bien. Él ha sistematizado estos puntos de dolor y los puntos sensibles. Entonces, bueno, aprender a hacer la palpación de estos músculos y saber cuál es la cadena que está comprometida, cuál es el músculo que duele, cuál es el que no, cuál es el que me puede guiar a una bruxalgia, a un bruxismo o a una cervicalgia. Bruxalgia, me sale, nuevo término. Y también este protocolo de este doctor, ¿no? De este kinesiólogo, perdón, donde nos enseña a palpar cada uno de los elementos que conforman a esta articulación y poder determinar si lo que está sucediendo es exclusivamente de la TN. Vamos a la próxima. Bueno, ¿qué vamos a aprender aparte de todo esto? Algunas terapias, como la terapia de Reset, que son terapias muy simples, fáciles de realizar, que son para resetear o tranquilizar o llamar un poco la calma motora a los músculos que están incorporados en esta articulación, técnicas de energía muscular, también simples, técnicas miofaciales para poder brindarle a los músculos de alrededor, incluido el diafragma, ¿no? Su estiramiento o su calma motora o su volver, digamos, a no estar tan sobreexcitado sobre esta patología o sobre estos síndromes, y por supuesto también algunas técnicas que sean específicas para nervio trigémino. La que sí. Bueno, el taller es el 24 de junio, los invitamos a aquellos que quieran participar y saber un poquito más junto con nosotros. Es simple, no pretende ser una especialidad, no pretende ser algo demasiado profundo, obviamente, en 6 horas es lo que se puede enseñar. Escuela Multidimensional de Espalda tiene su objetivo en la prevención del movimiento, en el trabajo, en la educación del cuerpo con respecto al movimiento, así venimos trabajando desde esta Escuela de Espalda, y hemos decidido abrir esta área de capacitación y docencia para, bueno, transmitir un poquito lo que nosotros como Escuela de Espalda como Escuela Multidimensional de Espalda, vemos al paciente, ¿no? Que lo vemos desde sus 4 áreas. Lo vemos desde el área física, desde el área mental, desde el área emocional y desde el área sociocultural. Bueno, estos 4 elementos siempre van a estar presentes en la atención también del paciente. Esa es la intención. No hay otra. Bueno, yo pedimos... quería agregar en esta última diapo, que bueno, que es muy importante para el tema del bruxismo y para un buen vivir, ¿no? Tener una respiración consciente, que también vamos a enseñarle un poco de lo que es respiración consciente, aprender a meditar y tomarse 5 minutos por día, realizar actividad física, que esto nos puede ayudar, tener una buena alimentación, beber agua y tratar al paciente, como decía Kiki, con una mirada más integral desde todos los planos, desde su emocionalidad, porque el paciente que viene con estos trastornos, tanto sea bruxismo como cervicalgia, viene con una emotividad y con un dolor y con una particularidad de ansiedad. Ustedes saben que los pacientes que presentan esta patología son pacientes ansiosos, que tienen que vienen con este bagaje, ¿no? Entonces, por lo tanto, tener estas herramientas para la vida de cada uno, ¿no? Está buenísimo, digamos. Bueno, nada, si tienen preguntas para hacernos, aquí estamos.